C'est pas juste. Les autres sont sortis, ils nous sommes ici. C'est une abyssale. Beaucoup de travail et un petit salaire. C'est une abyssale. Qu'est-ce qu'il y a? Je ne sais pas. C'est un petit animal. Bonjour. Nature. C'est toi? Qu'est-ce qu'il y a, Lucas? Je ne sais pas. Ils vont sortir. Hé, c'est là!